Alright, NBA is back, boys! Race rin kaagad tayo dito sa Rockets, pare. Alam nyo na yan, nandyan si KD, oh. O, diba? First possession kaagad. Bueno mano! Bueno mano! Para maganda-ganda na yung simula. Shot clock, ha? Sengun, 4-3. Layo kasi. GA, Ludort, umeke. Pass to check. Foul. Ang lambot naman nun, kalbo. Sengun versus Chet. Bag. Amen. 4-3. Nice one. Laki. Foul. Walang foul yun, rep. Tangina, buti pa yung kalbo sa kabila. Tumawag eh. Yung kalbo dun, hindi pumito. Ikaw rin pala yun. Traveling. Chet na naman. Putang ina mo, Chet. 5 straight points. KD, pasikat ka naman. Aquaman. Di mapasahan si KD ah. Tangina, tinatao ka agad si KD ah. Sengun. Foul. Patay ka. Nice one. Huli. Okay, amen. Diskarte. Pass break ha. 4v3. KD! Kevin Durant, first basket as Rockets, guys. 5-4 ha. Depensa. KD versus Chet, oh. KD versus Chet, oh. Putang ina mo, Chet. 7 points sa'yo lahat. Oh, no! Animal ka. Sumabulay ka naman. Diskarte, amen. Amen. Pasok mo, pare. Bag! All 7! All 7, please! One stop naman. Tangina, yun ang problema eh. Kada baba ng bola sa OKC, may atik, may basket eh. Tapal! Sablay mo, pare! Rebound! Ang ina nyo! Ibigay nyo kay KD. Patrisin nyo si KD. KD, yan na. Ay, favorite. Alam ko na yan. Turn around yan, tas piso yan. Turn around. Matik yan! Huwag yung papatrasin sa SGA ha. Ay, eto step back na naman yan! Rebound! Putang inang haba naman nun. Ludort. Malaksak. Waray dipinsa. Anood lang. Santres lang oh. Santres lang pare. Gusto mabigyan si KD. Uli pa. Foul! Shot clock. 7. Say na. Amen. Cash out mo. Amen. Tangina mo. Amen. Nice one. Ito pa. Foul. Counted. Amen. Ipasok mo yung free throw, please. Please, amen. Bueno mano, amen. Importante to. Para maganda pasok ng negosyo, amen. Para maganda pasok sa negosyo, please. Amen. Bonus shot, amen. Race to time secured, pare.